sam u vlasti grijeha i bez nade izgubljen, ali kad me Isus taknu, moj život bio je promijenjen. Taj dodir me promijeni, radost mi dušu ispuni. Nešto divno se dogodi, sad Isus živi u meni. Kad sam sreo Spasitelja, postao sam slobodan. Sada ću hvaliti njega, svom dušom u srcu radosan. Da Isus, On me spasi, radost mi dušu ispuni. Nešto